Sebastian Bunduki studio reka turya show gake gake Vama kamp tangira nyakuno Hey I'm a joker. Jabanyita joker. They call me a joker. Abantu banyita joker. So I call myself Case. Ariko jya muzi ukuntu niyita Case. Analiza impaya imbere cyane. I don't deal with people. Jesi ngina n'abantu. But I deal with the minds of people. Ariko nyina n'intekerezo z'abantu. Nyina n'intekerezo zabo. I don't walk on the earth. Jya nako gendera ku isi. What I know. Uzi ikintu nzi. Is I walk in the heads of people. Nuko genda mu mitwe y'abantu nubwo ntagenda ku isi. With the eyes of people. Jya nyina n'amaso y'abantu. I joke with the eyes of people, but what I know is nyina n'amaso y'abantu uzi ikindi kintu nzi the knowledge of people. Nuko nyina n'intekerezo zabo. I'm here. Ndi hano. No going anywhere. Nta n'ahantu mfite gahunda yo kujya. Reka. I have power. Mfite imbaraga. Magic power. Imbaraga z'ubufindo maji. Dark power. Imbaraga z'umwijima. That's how they call it. Uko niko bazita imbaraga nge mfite. But what I know is uzi ikintu njyewe nzi. It's the power I have in myself. Nuko imbaraga nziko nifitemo njyewe ubwanje. My dreams create small activities to invert small square magic power. Buriya hari utuntu njya nkora tukagira gutya tugacanga abantu kugira ngo ngire gute bereke yuko nanjye ndi umuntu watanje nyine. Hari utuntu njya nkora dutunguranye twamaji. Joker. Nje ndi Joker. Joker. Umvurujwe. With power. Ndi Joker kandi mfite n'imbaraga. Nyagasani. Hey! Bunduki studio with visual effect. Aba twarebanye episode y'ubwashize ya 15 twagarukiye hakuno. Baba TikTok n'aba YouTube bacu bari barimo bazenguruka mu ishyamba. Bageze hakuno. Je mpuye n'icyuki cyanjye shasi mwayerekare munyiryaho. Nanjye mpuye n'icyana cyanjye. Kambere shushu be. Shushu be. Smile. Sekariko. Smile. Sekariko. Cyo batazi cyo bari gukiniraho. Icyo bari gukiniraho. Let me take a selfie, bro. Let me take a Ise kibi ni shitani genda. Hey. Nama yakantu kagafoto se mon bébé. Bro. Umva mwana. Look how maybe it's a statue, right? Mwana wabona ari nka status ikata nanyeganyega wan. Why are you passing, man? Mwana muze ducana ubundi mwe muri guca. Bro. Hey. Bache hakuno. Kirahagaze kirabareba ntikibuja. Cyawe kirabura. Hey. Mwakoze subscribe ariko cyamuraho muri kugora rubanda nyamwinshi mwibaraguza ngo filime ngibageraho itinze. The Forest episode 16 siyo dutangiye sasa barakwereka hakuno Rutambi mwibukuriwe ngo ni umwami kuzimu yaje hakuno. Umusirikare uri hano yaracotse bamwita Scott. Iminsi maze kuba myinshi arananiwe. Shamba hakuno. Do you want to kill me? Ushaka kunyica se umusa. Fayo! Boko! Hey! Utwara women. Soroba Films. Soroba nyiri filime. The Forest episode ya 16. Ubwabo turi kumwe turi kujyana. Ibigwi Van Studio. Iyi studio nayo muyishimire yagize uruhare muri iyi filime. Nimugashimira analiza gusa ariko cyabunduki studio. Ako murumva studio se bazahuriyemo Ibigwi Van analiza impaya. Bunduki stu. Byose kumbe hakuno mupenzi dore ukari cyamufasha akaguru. Dumba mon bébé. Dumba we yabuze Dumba. Bebe. Tuseniwe plus manager. Byose sakuza bitanga iki? Dumba we yabuze Dumba. Shushu be. Dumba. Sakuza bitanga iki mupenzi? Gasani. Set designer ni mazembe kasa mutwe. Mujye munamushimira buri muntu wese ufite credit muri iyi filime mujye mumushimira kugira ngo projet bagereho. Mujye mushima ariko kumbe barakwereka hakuno mwishyamba uvuye kwica umusirikare Rutambi mwishyamba. Hey. Ishyamba rimazengurukamo sinzi niki. Yaravuze ati umuntu wese uzinjira muri iri shyamba. Soroba Films executive producer nyiraga filime. Urere Gasani mazenguruka hakuno yiyambariye icabure. Gisuri ni kirekire sinzi ngo ni igikoma ngoma kikuzima akaba n'umwami kuzimu. Kumbe hakuno Dumba we ni mupenzi. Sakuza bitanga iki? Hey! Shamba ririmo ikibi
nako ririmo ibibi nta nubwo ari ikibi kimwe harimo byinshi. Get me out of the forest. Mana wamvanye muri iri shyamba. Dumbo, I just want to go home. Dumba njye ndashaka kwitahira. Yaje yizana. I just want to go. Njye nshaka kwitahira Dumba we. Ako muri kumva ukuntu kini kibarira. Dumba we. Yaje yizanye mu ishyamba. Urebe. Sakuza bitanga iki? Sakuza bitanga iki? Kumbe barakwereka muzehe zangwe. Do. Nawe ishyamba ntararivamo kuva igihe twamuburiye. Nimba yarari. Do. Niwe wazanye abantu muri iri shyamba bwa mbere ubundi uyu nguyu niwe kabitera ubundi yapfuye ntari. Which end of this life? Ibu buzima buzarangira he kweli na cya cyongereza cyo cy'amavuta. I lose the way. Nabuze inzira. Do. Fiti cyongereza cy'amafuti. Do. Naho narama. Don't think about this forest. Jeri shyamba sincano kuri tekerezo. Do. Accent y'amafuti. Do. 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 Niwe wazanye abantu muri iri shyamba ubundi. Can I pass here? Nche. Byamucanze. Ni zangwendo. Zizi. Shiraho akaririmbo. Rebe. Hakuno. Sakuje bitanga iki? Gende mukore subscribe. Ubu ngiye gutanga credit ahantu hose. Hakuno. Rebe. Rebe. Hakuno. Kumbe nyina w'impanga. Nyina w'abana hakuno. Sahirwa sayi nabo. Hakuno mwibuke yabonye umwana umwe. Undi yaramubuze. Sinzi. Mungu wangu. Ati mana yanje. Asante kwa kunipatia huyu mtoto. Byibura ndagushimira kwa mpaye uyu mwana. Ninakuomba nipatie mwingine. Ariko ndakwinginze nundu mumpereza. Urebe. Hakuno. Amabera ari kwikora na karonza. Kumbe hakuno dore wabazanye mu ishyamba. Wabazanye mu ishyamba. Ari mu ishyamba hano. Yageze kuri mupenzi. We mupenzi ari kanga karabaye. Do. Hey. Who are you? Urinde. Why are you crying? Kuchiri kurira. I've lost my husband. Njye nabuze umugabo wanjye. Byagenze bite? Been here for days. Njye amaze iminsi muri iri shyamba. Get out. Njye nshaka kuva muri iri shyamba. Find my way out. Njye nshaka inzira ivana muri iri shyamba. Your husband. Umugabo wawe. Find my way out. Why you crying? Kwera uri kurira kubera umugabo nta n'isoni. Yesu urabona mbaye iki ngina gire. Niko. Ngina gire. Husband is causing to you cry. Kwera umuntu w'umugabo, umugabo ni uri kukuriza. I'll find my way out. Njye nshaka inzira ivana hano. I think I'm losing my mind. Njye ndakeka ntangiye gusara. Can I be your husband? Waretse se nkakubera umugabo ko nubundi nta mwana uruta undi nanjye navukiye 9. What? Kuki? Kireba. Do. Bakirebye arumirwa arikanga. Hasoni. Turacyari mu ishyamba rimwe. Do. Hakuno. Kana hakuno. Ebe. Hakuno. Kana. Sinzi niki. Kibazo. Hakuno. Mwibuke yabonye umwana umwe. Undi yaramubuze. Sinzi. Reba filime witonze. Do. Hey! Filime witonze gake bucece. Hagurutse hakuno. Bonye umwana umwe. Undi byabaye ikibazo. Turacyari mu ishyamba rimwe. Urebe. Hey! Ishyamba. Gake bucece. Oya! Jye mfite umugabo. Jye nshaka umugabo wanjye. Nshaka no kuva muri iri shyamba do yapanitse. Jye nshaka gusohoka muri iri shyamba yasaze.
Forget your husband. Can I? Sha umugabo wawe mwibagirwe nginagire. Nginagire. Takuyamye wa. Kigwarkiwe. Kurura iminwa. Buri ufite icyo kibazo. You are my honey. You are my honey. Suri sheri wanjye rata. Jeni kenera umugabo wanjye ngava muri iri shyamba. If you lose him, numubura se. Nakubera ikini nkajya nishyuhiriza mu nda nkabinoza. Are you even real? Are you? So ubundi wari umuntu wa nyawe cyane uri ikidayimoni nk'ibindi byose tu. Gasoni. We. Kuruka gutyo umugore arikanga ni mupenzi. Are you a demon? Uri daimoni nawe. I've been seeing so many things. Ndi kubona ibintu byinshi muri iri shyamba. I was dying this ear. Njye ndwaye amatwi. Uku gutwi kwarapfuye. I was dying this ear. Muri uku gutwi narapfuye. Shari cyongereza. Wa kigwarkiwe. Zangwe sunyanze se. Kanigendere turebe icyo bizakumarira. Sho. Byamucanze ni mupenzi byamucanze. Turacyari mu ishyamba rimwe. Kumbe hakuno do. Ye. Upfumukazi wabo. Madamu Rutambi do. Zimubashye afite ukuntu byinashyiramo n'utumanyeri. Dore utumanyeri tw'abacuraguzi n'abapfumu. Iye zimubashye yirabyingwa babyita kwirabingwa. Agasani haya ure filime witonze gake ucece mu gace gaho zimubashye hakuno ure filime witonze sinzi ukuntu hakuno hamagara abakurambere nimba ari uguterekera nimba ari ugucuragura nimba ari ukuragura simbizi. Ure filime witonze ucece mu gace gake. Hey Gasani turacyari mu ishyamba rimwe. Say something man. Kumbi wa undi bakubise ikintu ntiyapfuye. Nisi maneno. Ndio mimi nimechoka. Bana ngenda naniwe pe. Mugenzi yamugeze iruhande aza gutabara hafi. Mutwe got you man. Ndagufite mwana umusa. Sahi. Urebe ukuntu ibintu bimeze. Mwana. Sijui nitafanya nini. Usa turakora iki kweri? Ndaza gushaka uburyo nkuvana mu iri shyamba mwana. Najua nataka kufa. Uzi n'ikindi mwana nje nshaka kwipfira tu. Nje nshaka kwipfira. Ameze nabi. Man, we are soldiers. Mwana turi abasirikare ntago dupfa gisivile. To. Kikufa. Nje nshaka gupfa mwana. Remember that we are soldier man. Turi abasirikare mwana umusa nta mpamvu yo gupfa. Wikumva ko ibintu byose birangiye. Nubundi aho abandi biti kuzimu twe niho twita imuhira. Wumva utuje mwana. Waambie mama yangu. Mwana. Nampenda sana. Uzambwire mama ko mukunda namukundaga. Mangu nampenda. Nikuja hapa kutafuta pesa juu yake. Uzana babwire ko naje hano nje gushaka ibiceri ngo nzatunge famille. Nzacungura umuryango. Hakuno bivuze ngo yatangiye kwe uzi umuntu w'umusore atangiye kuragariko. Ari n'umusirikare noneho. Kumbe to. Hey! Shiraho wa musaza nawe yaje hakuno. Wibuke umusaza ni utanga ibitambo muri iri shyamba. Geze hakuno. Zimubashye. Yewe. Wewe uri gukora iki hano? Icyo kibazo. Ninakuuliza uko unafanya nini hapa? Ni kukubaza ngo urakora iki hano? Sikilizana kama uri konyumva cyane. Kia kula chini ya udongo. Hamutakuya hapa kwa dunia. Nilipopatia damu mingi, mnakuwa kufanya nini tena hapa? Hao waje gukora iki hano? Kukurisha kunyoda. Ka. Tulisikilizana kama mtabakia kule chini. Sasa mnakuwa kufanya nini hapa? Mwaje gukora iki hano? Mnakuja kufanya nini hapa? Napatia damu. Nisha pana damu mingi. Ko nabahaye ibitambo mwashakaga iki byose. Bundi mwaje gukora iki hano? Nyagasani. Ufite amahembe, isatsi yabiboshye nk'amahembe. Gasani. Niba abangaba aribo yatangiraga igitambo yararakaye. Una hayi. Jewe uri kunseka. Uranseka jewe. Vunja ile se mukubita
ikintu mumena umutwe. Ile kichwa kalikuwa kufanya nini hapa? Ntamwe mwaje gukora icyano. Kanze gukubita ikintu mumena umutwe kumbe hakuno. Barakwereka abasirikare. Mamangu ni mgonjwa. Mwana. Mama ararwaye. Ibuke yaje anaje guhiga ibiceri. Take this one. Mva mwana fata akakantu. Wait. Buretse mwana buretse. Peke gift mamangu. Uzagahemereze mama nk'impano. Nampenda. Uzamumbwire ngo mama. Sawa. Naragukundaga. Uzamumbwire gutyo mwana. Usirikare bisa nk'ameze nabi. Ari kumva atari burenze urw'uyu munsi. Mwana umusa uzabimwibwira mwana. Rebe. I'm so tired. Let me tell you something. Reka ngira ikintu ngubwira mwana. Uretse mwana. I'm coming for you, man. Ndaza kugutwara kandi ndi bukuvane muri iri shyamba. Wewe wumva utuje tu. Wait. Ndaza kukuvana muri iri shyamba mwana. Hakuno. Musize hano. Yamusize hano. I'll be back right now. Ndaza kugaruka mwana. I'll be back. Ndaza kugaruka kandi ndi bukuvane hano muri iri shyamba. Wewe wumva utuje tu. Urebe. Ndasani. Ciyeho musize gutyo. Yamusize gutyo. Rangije akomeza imbere. Yivugiraga. Uyu we yasigaye ari kunihira. Ameze nabi. Yibuke bamukubise uruntu umutwe bawumennye. Hakuno. Do. Ye. Wundi nawe umwamikazi w'ikuzimu do. Kwa chini msirudiaga tena wewe. Turi umwamikazi w'ikuzimu do. Afite ukuntu agenda arimo anabyinamo n'utuntu tw'utumanyeri. Do. Jewe abazimu bashye. Bimwe bajya bavuga ngo abazimu bashye. Ore filime witonze. Shaho. Biramucanga. Usaza biramucanga. Paul Richard bika kabisa. Iyi Paul Richard bika. Usaza byatangiye kumucanga. Kwa gufanya nini hapa? Kalikuwa kufanya nini hapa? Ubundi nk'ubu naje gukora iki muri iri shyamba? Byose niwe wabitangije ajya gutanga ibitambo ibici byose sinzi. Usaza hakuno cyaramucanze nawe. Ibintu bitangiye kumurenga. Hey! Sakuza bitanga iki? Kirari cyaciye hose wabigeze akarakaje karabaye. Hey! Cyaciyo. Hari cyaciyo. Ha! Se kiraho. Musaza kiraho. Akibaraguza. Byose byatangiye yica umwana we. Cyaciyo. Hey! Nataka tena nini? Mnataka nini? Bundi murashaka iki? Patia damu, nishopatia kila kitu. Ko nabaye ibitambo, nabaye buri kimwe. Sacrifice mingi, mnataka tena. Ko nabaye ibitambo byinshi, ko ariko ko murashaka iki? Kuitika zimi. Murashaka gutwara je basi uza mu njyane ndebe icyo bizaba mariro. Sitaitika kabisa. Cyabindi bavuga ngo umutindo umuvura umuteza akagusambanyiriza umwana. Do, muzaya kuyo. Kaguru bari bagaciye. Hey! Niwe wabizanye byose none dore bitaje kumubaho. Sasa barakwereka hakuno. Dumba nawe mwishyamba. Mwibuke Dumba yari yahanzweho. Geze hakuno. Abona Bibiliya abona n'ingofero ye. We. My things. Vira ku bintu. Your things? Ibintu byawe ibiki? Come to take these things. It belongs to you. Njenje gutwara ibyo bintu ni ibyanjye Bibiliya niyo ngofero. Ni ibyawe. It belongs to me. Niwe nanone kandi. This is the second time. This is my Bible. Inshuro ya kabiri kandi nawe uza kumvanje. Ibi ni ibyanjye urakoze. It's my Bible. It's my Bible. Ni yanjye amukinga. It's my Bible. Wewe ni Bibiliya yanjye amukinga. my things. Wamvire mu bintu. Wamvire kuri Bibili. Zangwe ndasigaye acuza n'abantu bari muri Bibiliya. Mwishyamba ibaze gucuza Bibiliya no kwibuka ibana Bibiliya. Kumbe barakwereka hakuno. Tukapotelea hapa. Tuza twinjiriya. Prince Roast. Sasa hakuno tujya kubura ubundi byatangiye gutyo. Kubo hakuno ureba ukuntu abanyamibare batandukana. Wegeraje arabanza yicara tuje neza ari pose afata ikarine n'ikaramu aricara ariga. Ariga. Atuje ari pose akaba musore ngicara wig. Yebe. This is my Bible. Yebe. Sharariga. Shamba hili byose byicwa no kutiga. Twinjire hano twatandukaniye aha tuburira aha. East West.
aha ni mu burasirazuba, aha ni uburengerazuba, zose arabipanga tuje ari pose. Iyi Bibiliya ni yanjye kuva ryari? When? Since ever. Kuva ryari surambaza iki? Kuva igihe cyose Bibiliya ni yanjye. Are you a pastor? Je nari pastor kuva na kera. You are come to steal my things. Waje kunyibira ibintu. Umva gabanya akajagari. My hat. Iyi ngofero nayo ni yanjye. Ranyumva? You have a hat. Ingofero yawe ntayo ufite. You don't need two hats. Ntabwo ukeneye ingofero ebyiri. Have a two head. Ariko njye mfite imitwe ibiri. Uyu nawe umenya yaravanje. You don't. This and this. Njye mfite uyu mutwe n'uwo nguwo. Do. You have a hat. We ntabwo ufite ingofero yawe ntabwo yambaye. Ufite icyo kibazo. Stop. Kigariwe. Gabanya ubwo bugoryi bwawe kwigumanira. Dumba yikomereza ibyo ndakwiyamye n'ikindi gihe. Hoshi. Kandi uri gukina nanjye ndakwiyamye sinkwitayeho. Dumba arikomereza uyu araho arasamye. Gasani. Do. Hey. Rebe filime witonze. Hakuno sinzi kumbe barakwereka mu ishyamba. Wa mwami kuzimu aho byatangiriye nibwo yazaga kureba uyu nguyu wa mugabo yarameze nabi. Hey Gasani rebe shaka kunyica mwana bwaje pako ay tamumena umutwe Nyagasani. Hey yaciriye ikirembe giye ku mutwe arawumena kubita twarawumena ugira isosi amaraso yamutarukiraga akanayarya barya amaraso we. Menya abo banywa amaraso batunzwe n'amaraso do kwica utuntu twabo do yamumennye urwasaya Gasani. Hey nibwo yamumenaga umutwe hakuno umusirikare wacu nuko ibyo byarangiye barakubise umutwe barawumena. Mwibuke uyu musirikare yari yarangije gusezera yahaye nde kandi kumbe hakuno barakwereka mu ishyamba do. Hey kiri gutambuka kiruka kiri gucaho kiruka Nyagasani. Barakwereka hakuno uyu nawe yavuyeho hano Emega dinivugiraga. Tumba hakuno tumba ari gusenga kiraho. Yo. Oh, it's you. How are you? Oh. Bimeze bi. Kumbe ni wewe baraziranye. It's you. I'm so happy to see you. Byiza kongera kukubona mwana. How are my friends? Oh, I'm happy to see you. Byiza kongera kukubona mwana nshimishijwe no kongera You kukubona. doing? I'm good. Umeze uteze so. Sir, Good. Nyakuba. I just want to help. Nkeneye ubufasha. Oh, yes. What can I do? Cyane ngufasha ikize mwana. Yes. He's injured. Umucuti wanjye w'umusirikare yakomeretse. Hakuno kumbe. Hari uwaje anatangira gusomera umwana nimba ari udukuru nimba ari ibiki. Rebe. Umugabo nabonye asa nkaho arusha abandi bose bari muri iri shyamba ubwenge ubundi. Asa nkaho barusha ubwenge we yatangiye gupanga uburyo yinjiye mu ishyamba iki byose. Yaje anatangira kubikira umwana. Babyita kubikira umwana. Akana kubw'amahirwe kagira gutya karasinzira. Buriya abana babita bamucyura buhoro. Akana kagize gutya karemera karasinzira. Urebe filime witonze. Hey! Goodness, he's almost dying. Oh no, Harabura gato ngapfe. Where is he? Ari hehe se mwana? Ari hehe? Yes. Basi uramfashe yikunda gufasha tugenda ujye kumunyereka. Icyo atazi akimara kuhava nibwo cya komangoma kikuzimu wa mwami kuzimu bita Rutambi yaje akamumenagura umutwe yaje ahondagura umutwe yawugize inombe. Yawugize intoki. Mana yanjye ndakwinginze ube kumwe nanjye umugabo yarakenye yarakomeza fata umwana muheka mu ikote neza ari pose nababwiye ngo buri umuntu ufite ubwenge uramureba ukamumenya go man fasha nkomeze wereka utuntu ngiye kwikorera umugabo atangira urugendo we yashushanyije atuje ari pose yapanze utuntu twe yafashe umwana arakenyera arakomeza bimwe bita kuvuga ngo kenyera ukomeze yakenyera arakomeza hey gusa nk'umugabo ufite ubwenge umugabo nyamugabo ntabwo yasiga akana waratuje pose yaje hakuno tangira kugenda kororinga babyita gukororinga atagira n'ikintu kiza kumutungura ntakibonye umugabo aratuje ari pose gace bucece mu gace hey
umwana hakuno. Fata akana Nyagasani. Hey! Rebe! Urebe filime witonze. Gake gake bucici. Ari mu ishyamba. Wapeke! Mwakoze subscribe ariko nababwiye nga kamiliyoni subscribers ndagashaka vuba byihuse. Wowe! Inde icyo kibazo. Who are you? Wowe urinde kandi. Why are you took this baby? Uwo mwana wamuvanyeho umujyanye. To. Unafanya nini kwa hii poli wewe? Ahubwo urakora cyane muri iri shyamba. Why you took him? Uwo mwana umujyanye he wamwambuye. Bisho birakureba. My name is Chwanga. Nje banyita Chwanga. Chwanga. Banyita Chwanga. Chwanga bisobanuye iki? Bali na mimi bwana. We. Where are you took this baby? None sasa uyu nguyu. Kubera icyo ngeza nimba ari nibirebire. Know him? Yes, I know. Uyu mwana uramuzi yego ndamuzi. To. Ibuka kakano baza mu ishyamba bwa mbere niwe wakazanye mu modoka kari kumwe na nyina na se n'impanga yabo. To. Where are you talking? Uwo mwana wamuvanyeho ubundi. To. Umujyanye. Undi hakuno. Kugera hano. Uwo basize hano. Nta ugihari. Nyagasani. Hey! Yarari hano. Your friend? Chutia! Of course, my friend, Hassan. Chutia ngiye he? Ko nari ngisize hano bigenze bite? There is blood. Hano ndi kwabona amaraso ahubwo. He have walked away. To. Can he walk? Hassan. None se arafite imbaraga zibasha kugenda. But there's just blood. Yes, of course. That's his. Aya na amaraso yego ndi kubibona ko ari amaraso nyine. Believe you, there's blood. To. That's his blood. Could he walk away himself? None se basi yabashije kwigenza tuvuge ko ari we wivanye hano akagenda. Simbizi. Yeah. To. Hassan. Yewe. Hassan, where are you, my guy? Hassan we uri mwana. Baby. Gasani. Sikigari we. Where are you took this baby? Uyu waracyari ku kibazo cy'umwana. To. No. Oja. What? I told them parents. Abo bana ndabazi nzi n'ababyeyi babo ariko uyu nguyu icyongereza avuga kiba gici. Do. I surrounded in this forest. Iri shyamba twaralizengurutse. And they lose him. Baralizengurutse babuze uwo mwana. Reba ariko. Go there you. Rebe. Look to me. Kitahe ku mwana arikomereza ibyaba barimo ntabyo arimo. You are my. Do. Yehe. Nyagasani birakomeye. Do. Where he took it? None se. Uyu mwana none yatangiye kumwita ikintu. Iti. Tambika inguruguru hano. Acaho. Urebe. Iyi filime witonze kumbi nyina w'umwana hakuno. Aracyari mu ishyamba kumbe yari magenda. Nyagasani. Muzane amakuru meza Zangwendo ndakwiyamye. Zangwendo. Nyumva witonze. I saw you a baby. Umwana wawe ndamubonye karabaye do. Inkuba yambaye ikanzu. Nyumva nyine. Number 2. Umva nimero ya kabiri. That you lose another baby. Si wabuze undi mwana harya wa undi wari waragiye. We Zangwendo wa mushenzi. Do Zainabona Zangwendo. Chautani nataka mtoto wa pili. Kwa Chikaritasi wenda shaka umwana wanjye wa kabiri. Kindi chaka. Kumbe hakuno uyu naracyari mu ishyamba arimo agenda. Kugera hano mu ishyamba urebe ari icyo yagezeho. Yageze ku kinyobwa bita ngo iki ikosora. Muri kubibona ariko yageze ku kinyobwa bita ikosora. Sasa mu gihe bihe nk'ibi bikomeye ahantu nk'aha nta kindi cyagusubiza imbaraga mu bugingo ataragipfundura. Icyo yumvise iki? Ariko itagitsimba kirazira ko tagira n'umuntu wawe ubundi iki kinyobwa nta muntu mwagisangira kubera ko ubuki burarura. Hassan we. Hassan. Bari guhamagara Hassan mwibuke twabonye bamukubita ubuhiri mu mutwe atarajya kurahura na Joka. No, not another one. Apana kandi nanone undi mudayimono. Oya. Have you seen Hassan? Wigeze ubona Hassan? Have you seen my wife? Wigeze ubona umugore wanje basi dore Joka. Ariko yatubwiye ngo yita Keizi. Never mind. Uyacari ikomereza. Rebe. Tarajya kure. Asikiwe.
arikomereza. Tumba Hasani we Ema Kiswahili nataka mtoto wangu. ndabizi ko umva Igiswahili ndashaka umwana wanjye. Say it. I saw your baby. Simbikubwira se ko umwana we namubonye njyewe. Your baby. Umwana hakuno komeje ibye. Urebe gera hano. Ema Kiswahili nataka. Ase ntabwo umva Igiswahili ko mbizi kucyumva. I say it. Je nabikubwira. I saw your baby. Umwana wawe namubonye. Nini? Iki? Your baby. Umwana wawe. Your baby. Umwana wawe namubonye. Utani. Acha utani. Umva nkubwire umva subutu weye. Come and go to show you. Waje nkajya kumukwereka. Unasema? Uri kuvuga? Sikigari we. Baby. Umwana wawe ari kubundi mwemwe aje mureka kuvuga ururimi rumwe nk'ihene. Umwana wanjye. Nataka wa pili. Je chaka umwana wanjye wa kabiri. Au sikie we. Ako nako uri kunyumva. Umwana wanjye wa kabiri ari hehe ubundi? Vipi wagwana? Gosoni. Mama too, baby. Umwana wawe ni wa kabiri. Niko. Baby. Mwana wawe do. Icyo nzi cyo. Come and go to show you. Ngwino nje kumukwereka Zangwendo. Zangwendo. Ndani niko nacheza na wewe. Uracheka je ndi gukina nawe. Byihore. Waje nkajya kukwereka umwana wawe wundi. Ndani niko nacheza na wewe. Uracheka nje nawe turi gukina. Ngwino tugende. Nataka mtoto wangu. Je nshaka umwana wanjye. Nataka mtoto wangu. Ye umwana wanjye wa kabiri niyo nshaka. Kandi umwana ntago bari kumvikana mu rurimi wa kisaza we. Sorry. Umbabarire jimbere. We nugira ikibazo. I'm not lion. Je nago ndi intare humura. Nago ndyana humura. Jena janda. Pugenda cyuja sugabanya utugambo. To. I meeted him day. Jena twari twahuriye hariya. Ariko buryo noneho. Past ya miti ubundi simeti. Ariko we ni meted. Mupenzi. Tumba ya Jacques. Hasani we. Kugera hakunahura na Joko. How did you? Buretsi. You we. And now ko ari hari ugarutse hano te biramucanga. I cannot deal with this now. Ibi ntago nshaka guhangana nabyo none abana nifite ibibazo byanje ni buri mugore wanje to sho mwibuke Joka twumvisha avuga ati ngiye ikintu cyonyine nshoboye kurusha ibindi n'ugukina mu mitwe y'abantu sasa arakwereka hakuno peacemaker na yakuno to Mungu wangu. mana yanje muze biramucanga hey peacemaker hakuno muze we biramucanga to cyaramucanze rebe gasani wa musaza bari kumwe muze hakuno tumba nawe hano Mupenzi we mupenzi arongera ahura na Joka. How do you hase how bundi wowe bitebye Joka sikigari we mutkura murya sinzi mwibuke Joka we ngakishoboye gukina n'ibitekerezo by'abantu. Where are you? Se we bituriye aramubura gasani. It is very annoying. Uje bitangiye kumbangamira kandi mupenzi we silly person in a red suit who looks like a joker. Tangiye kubona Joka Mupenzi kwihamagara umugore we mupenzi. Mupenzi uri eshushu be ravovuma yirayifuriye mupenzi sinzi kumbe hakuno hari uri guhamagara muze tarajya kure hey wa musaza ujya utamba abantu b'ibitamba afata ubuhiri neza yitonze rebe si ubwa mbere bahuye n'ubushize barahuye mwibuke kandi uyu sa nk'uwatsikiye akaguru ari kugenda atera isekuru ubu yarabibona we ufite ikihe kibazo bite byawe niko hey Njoo kijana njoo hapa. Kuja hapa. Kwirano. Kuja hapa mimi na Kwirano hano ariko. Musore. Kwebye. Musa. Njoo hapa we. We ngwino hano kwa mukinga. Kwirano. Fata ubuhiri. Kubita. Chawe. Hari wabuteye. Tu. Hey. Kwagatiye ubuhiri hakuno. Sirikare. Babusubije muze subira n'ibyawe gasani. Hey turacyari mu ishyamba rimwe umwana tukuna zibukiriye hakuno Zangwendo do Zangwendo kujya hano
zangwendo kugera hano. Niko. My God. Mana yanjye. I think you know all my problems in ndakeka ibibazo byose mfite urabizi. Do yacotse nawe. the food. Je chakurya. My God. Mana yanjye. Come to solve my problem. Waje ugakemura ikibazo cyanjye mu mahoro. Utabishwaniye. Way of to get out in this food. Nkeneye kuva muri iri shyamba. Sibyo. My God, I think you know the true way. Ndakeka kandi uzi inzira nyayo wamana waretse kungora wowe. Niko. I lose the way all sides. Je nabuze inzira impande zose. West and right. Iburyo, ibumoso, iburasirazuba n'iburengerazuba. Wamane nawe uri kumvuna, nawe uri kungora. Urebe. Agasani. Jesus. Yesu Kristo. Come to show me. How can I be in this forest? Wambabari ukaza ukamfasha nkamenya ukuntu mva muri iri shyamba. I have it. Where can I sleep? Simfite aho kuryama. Come to show me. Wambabari ukaza ukanyereka inzira. Shiraho. Nyiri shyamba ryaravuze ati ndaje mbakoremo akazi ntuje. Rutambi wa mbere yamwishe yageze no kuri uyu. Yari episode ya 16 tuzahure muri episode ya 17 turya show. Mukore subscribe, share, comment ibintu byose kugira ngo tuzahure ibintu ari amahoro ari ubutamu kandi views nkeneye noneho tujye dukubita 300 mu munsi umwe. Bindi murimo ni ibiki? Kwereka hakuno munsi umwe ari amarushanwa yaragiye kuba arani tuse Orunera filime witonze Scotty hey Peacemaker umunsi umwe kasa mutwe amazemo Naifete na Soroba hey wari umunsi umwe bambaye uniform yari amasiganwa hakuno hey umunsi umwe bari gusiganwa sinzi Soroba ku mwanya wa mbere ngo imbere araminutse mwana araminutse abavuyemo hey bose bambaye imipira ya Mango 4G ni societe icuruza icyo bita internet ifite umuvuduko wa 4G sibyo hakuno asiganwa barakwereka Town Pako Peacemaker bakura amenyo nyagasani hakuno filime witonze bose bari gusiganwa sinzi ko bari gusiganwa berekeze bageze hakuno na amasiganwa yari yateguwe na Mango 4G Soroba wa mbere Soroba uzi ko ufite umuvuduko nka Mango 4G tayari naza kombera gatsindi Mango 4G truly 4G network